Oue, tahat tasuta rahaa, kiiresti rikkaks saada. Ma räägin sulle. Krypto kaevandamine. Ehitad võimsa arvuti, vool taha, programm käima ja raha lihtsalt kukub arve peale. Mitte midagi tegema ei pea. Ah, oota korra. Hea, tere isa. Mida sa tegid? Miks meie elektriarve üle 1000 euro on? Kui sa koju jõuad? Okei. Alustame algusest. Elektriarvetest või elektrihinnast rääkimise jaoks on kõigepealt vaja rääkida elektrivoolu tööst ja võimsusest. Kõigis elektrivoolu tarbijates muutub elektrienergia mingiks teiseks energialiigiks. Näiteks muutub hõõglambi elektrienergia valgusenergiaks ja soojusenergiaks. Või elektrimootoris mehaaniliseks energiaks ja soojusenergiaks. Või elektriradiaatoris ainult soojusenergiaks. Energia muutus kirjeldab füüsikaline suurus töö. Töö ongi võrdne energia muuduga. Näiteks, keedukannus on elektrivoolu töö see, kui palju elektrienergiat muundub keedukannu küttekehas soojuseks. Elektrivoolu tööd on hea arvutada uidu valemiga. A võrdub pinge U korda voolutugevus I korda aeg T. Uit. No nagu veetorus. Mida suurem on surve, mis on nagu pinge, seda rohkem vesi tööd teha saab. See, kui kiiresti vesi torus voolab, see on nagu voolutugevus. Noh, mida kiiremini voolab, seda rohkem vesi tööd teeb. Ja loomulikult aeg. Muidugi, mida kauem vesi torus voolab, seda rohkem tööd tehtud saab. Lihtne. Ohmi seaduses saab sellele valemile anda veel erinevaid kujusid. Näiteks rööpühenduses, kus on pinge igal tarbijal sama, siis on hea kasutada just seda valemit. Või jadaühenduses, kus on voolutugevus igal tarbijal sama, siis on hea kasutada just seda valemit. Kui elektrivoolu töö ei saa energiat muundada teisteks liikideks peale soojuse, no näiteks juht ei liigu või näiteks ei toimu keemilisi reaktsioone, siis läheb kogu energia soojusenergiaks. See on täpselt nagu elektrivoolu üks toimetest, soojuslik toime. Seda kirjeldab hästi seos, mida nimetatakse ka Joule-Lenzi seaduseks. Juhis eraldunud soojusulk on võrdeline voolutugevuse ruuduga, takistusega ja ajaga. Aga mida see tähendab? Joule-Lenzi seadus järgi on eraldunud soojusenergia võrdeline voolutugevuse ruuduga. Ehk kui voolutugevus suureneb 2 korda, siis eraldunud soojusenergia suureneb 4 korda. Kui voolutugevus suureneb 10 korda, siis soojusenergia suureneb lausa 100 korda. Sellepärast ongi üks levinumaid tulekahjude põhjuseid vanades majades elektriõnnetused, kus juhtmed isolatsioonikihid on kulunud ja võivad tekkida lühisühendused. Seetõttu käivad ka kõik kodused ühendused läbi elektrikaitsme, mis liiga suure voolutugevuse katkestab. Ei saa rääkida tööst ilma võimsuseta. Võimsus näitab ajaühikus tehtud tööd. Põhiühikuks on watt, mis on jouli sekundis. Näiteks kui mikrolaine ahju võimsus on 800 watti, siis see tähendab, et ühes sekundis muutub 800 jouli elektrienergiat soojendatava piruka soojusenergiaks. Elektrivõimsuse valem on üks kõigi lemmikuid, nuia valem. Elektrivoolu võimsus tähisega N on võrdne pinge U korda voolutugevus I. Nui. Sarnaselt tööle saab sellel anda ka 2 levinud kuju, mida on hea kasutada, kui vooluringi kohta kõiki andmeid ei tea. Mul on siin lambipirn, mille peal on kirjutatud 24 volti. See on selle nimi pinge. Kui ma rakendan talle 24 volti, siis ta hakkab tööle oma nimi võimsusel, mille ma saan nuia valemiga. 24 korda seda läbi voolutugevus, mis on 0,15, annab mulle 3,6 watti. Mul on siin teine lambipirn, mis ühendatakse otse vooluvõrku. Järelikult tema nimipinge on 230 volti. Seda läbib umbes voolutugevus 0,8 amprit, mis tähendab, et selle võimsus on 180 watti ja seda on tunda. Hõõglambi peal võib olla kirjas 100 watti, aga see muundab umbes 5% elektrienergia vastata valgusenergiaks ja 95% soojusenergiaks. Noh, Eestis väga ei kurda, kuna enamus aastast on hea, kui toas soojem on, aga mitte ju alati ja suure soojuskao tõttu neid enam eriti ei kasutatagi. Sama palju valgust annaks ka LED-lamp, mille elektriline võimsus on ainult 7 watti, aga ainult 5% selle poolt tehtavast tööst läheb soojuseks, ülejäänud valguseks. LED-pirnidega kulub märkimisväärselt vähem energiat, et saada sama valgustatud tuba. Kui mõnel kodusel seadmel on suur võimsus, näiteks nagu föönil, siis föön kuivatab juuksed küll kiiresti ära, aga kulutab seeläbi ka palju energiat, ehk teeb ajaühikus palju tööd. Ja elekter ju maksab ja maksta tulebki elektrivoolu töö eest.
Nii et kui kasutad väga võimsaid seadmeid, siis saab töö küll kiiresti tehtud, aga elektriarve võib kiirelt päris krõbedaks muutuda. Hea on see, et tehnoloogia arenguga on igasugused seadmed ja masinad muutunud ainult õhusamaks. Näiteks, kui kunagi oli vaja, et tolmujaama võimsus oleks 2500 watti, et vaib korralikult puhtaks saada, siis nüüd saab kenasti ka alla 1000 wattise tolmujaamaga hakkama. Efektiivsus on palju parem ja elektri eest maksta tuleb samuti palju vähem. Aga kuidas siis selle alguse krüptokuti murega jääb? Krüptokaevandamine on põhimõtteliselt suure võimsusega arvutite rakendamine arvutuste tegemiseks. Näiteks kasutades 1000 wattist arvuti toiteblokki, siis see on maksimaalselt 1 kilovatt, kui ta töötab ühe tunni ja siis on 1 kilovatt tund energiat, tööd. Elektri hind arvestataksegi töö ühikutes kilovatt tund. Näiteks 1 kilovatt tund energiat maksab umbes 0,2 eurot, mis on praegu tavaline keskmine elektri hind. Siis 1 ööpäev kaevandamist maksaks 5 eurot, kuus umbes 150 eurot. Ja kui neid kaevandatavaid arvuteid on 10 või 100 või 1000, siis tuleb natuke rohkem mõelda, et kas see krüptokaevandamine ikka nii päris tasuta raha on. Okei, võtame kokku. Kõigis elektrivooru tarbetes muutub elektrienergia teisteks energialiikideks ja seda muutus kirjeldab füüsikaline suurus elektrivoolu töö. Elektrivoolu võimsus näitab ajaühikus tehtud elektrivoolu tööd, ehk kui palju ühes ajaühikus elektrienergiat teisteks energialiikideks muutub. Elektrivoolu töö ja võimsus arvutamiseks on kaks hästi meeldejavad valemid, uiduvalem ja nuiavalem. Kui elektrienergiat ei saa minna teistesse energialiikidesse, läheb see kõik soojusenergiaks. Soojuseks läinud energia on võrdeline voolutugevuse ruudu, takistuse ja ajaga. Elektritarbijate tehtud tööga on seotud elektri hind. Suure võimsusega seadmed teevad palju tööd ajaühikus ja seetõttu nende kasutamine maksab rohkem. Küsimus on, kui ei ole, siis tõmbame juhtme välja.